I am currently in Malawi. Shepherd Bushiri ndi dzina limene limakambidwa kwambiri ku Malawi komanso kumwera kwa Africa komanso maiko ena ambiri mu Africa chifukwa cha moyo wake, ntchito zake ya uchipembedzo komanso mikangano yosiyanasiyana imene yamzungulira kwa zaka zambiri. Ena amamutchula ngati mneneri wamphamvu wa Mulungu, pamene ena amakayikira kwambiri ma miracle ake, chuma chake komanso mmene zinthu zina zinkachitikira mu mpingo wake wa ECG. Mu video iyi tikhala tikufotokoza mwa satane mbiri ya Bushiri, makamaka kuyambira mmene adayambira kutchuka, maphunziro komanso momwe mpingo wake ukuyendera, zinthu zimene ankagulisa ngati anointed products komanso mitengo yake, milandu imene ankakumana nayo ku South Africa kuphatikizapo milandu ya fraud, money laundering komanso kuthawa kwake kuchokera ku South Africa kubwerera ku Malawi. Mu video iyi tionanso mmene nkhani ya extradition kapena nkhani yofuna kuti iyeyo abwererenso ku South Africa inayendera kuyambira pamene khoti linavomereza kuti iyeyo akuyeneka abwerere ku South Africa mpaka pamene khoti la Malawiso linasintha chiganizo chakechi. Komanso kuphatikizapo tikhala tikukambirananso makamaka maganizo osiyana pa nkhani yakuti kodi Bushiri ndi munthu wa Mulungu weniweni kapena iyeyo ndi munthu onamizira amene amangopanga zakezi pofuna kuti azingopeza ndalama, komanso chifukwa chake anthu ena amamkondera kwambiri pamene anthu ena amamuda kwambiri. Kodi kuthawa kwake ku South Africa anachita kuthawisidwadi ndi anthu ena amphamvu ndi maudindo? Kodi ma allegations kapena kuti mphekesera zakuti iyeyo ndi ogwirisa ntchito mankhwala azisamba komanso masenga ndi zoona kapena ndi mphekesera zokha? Kodi ma anointed products ake anathandizadi anthu kapena inali business yokha? Mafunso onsewa ndi ena ambiri tikuwafotokozera mu video iyi, komanso kumbukirani kuti nkhani yalembedwa mosaona mbali ina iliyonse, ndipo cholinga chake ndi kufotokoza mbali zosiyanasiyana za nkhaniyi mogwirisa ntchito zinthu zimene zakhala zikunenedwa ndi anthu osiyanasiyana, malipoti komanso maganizo a anthu, kuti inu nokha mupange chisankho chanu za mmene mumamuonera Bushiri. Iyi ndi intro yaitali kwambiri imene ndayipanga chiyambire kupanga ma videos anga mu chaka cha 2020 mwezi wa Oktoba. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Mlaliki wotchuka wa ku Malawi amenenso ndi mtsogoleri wa mpingo wa Enlightened Christian Gathering ECG amene ndi Shepherd Bushiri anayamba kukumana ndi mavuto akuluakulu makamaka ankhani zokhuzana ndi malamulo ku South Africa, ndipo ichi chinali mchaka cha 2019 pamene iyeyo ndi mkazi wake Mary anamangidwa ndi bungwe lofufuza milandu la Hawks. Bushiri ndi mkazi wake anamangidwa apa panali pa 1 February mchaka cha 2019, uku kunali ku Rustenburg mdziko la South Africa. Akuluakulu a Hawks anati awiriwa ankafufuzidwa pa milandu yokhuza kubera ndalama, fraud komanso money laundering. Pambuyo pake pa 20 Oktoba mchaka cha 2020 Bushiri ndi mkazi wake anazamangidwanso pa milandu ina yomwe inawonjezeredwa pa milandu yakale. Mu nthawiyi akuluakulu a South Africa ananena kuti Bushiri anali ndi flight risk, kutanthauza kuti akanakhonza kuthawa mu dzikolo nthawi ina iliyonse. Koma funso ndikumati kodi iyeyo milandu yake imene analakwa ndi iti kwenikweni? Taziyankhulani ma details asamu, tikufuna nkhani iti isate bwino. Apa ndikupasirani milandu imene Bushiri ankayankha. Poyamba panali mulandu wa fraud ndi money laundering.
bushiri ankayimbidwa mulandu wochita chinyengo chokhuza ndalama zoposa mamiliyoni ambiri a marande. Akuluakulu a Hawks anati ndalama zina zinkayendesedwa mosavomerezeka kudzera mu kampani yake komanso ma foreign exchange transaction. Abatu anthu ambiri amakhulupirira kuti bushiri ankachosa ndalama ku muziko limene la South Africa ndi kumazitumiza ku maiko amene iyeyo ankafuna kuti ndalamazi zikafikire. Chinthu chachiwiri chinali kuphwanya lamulo la immigration. Boma la South Africa linanenanso kuti bushiri ndi mkazi wake ankakhala mziko pogwiritsa ntchito madokumenti osavomerezedwa bwino. Akuluakulu ena a Home Affairs anayimitsidwa ntchito chifukwa chopereka ma permanent residence document amene ankafufuzidwa kuti anaperekanso mwachinyengo. Chinthu cha number 3 kapena tinakhule kuti mulandu wa number 3 unali kuphwanya bail condition. Atapasidwa bail, bushiri ndi mkazi wake analesedwa kuchoka mu South Africa, komabe mu November 2020 anathawa kubwerera ku Malawi. Izi zinapangisa kuti ayimbidwenso mulandu wophwanya malamulo a bail. Cha number 4 inali milandu ya rape. Mu 2021 apolisi aku South Africa ananenanso kuti bushiri ankafufuzidwa pa milandu yambiri ya rape yokhuzana ndi akazi osiyanasiyana. Malipoti ena anati mwawo omwe ankadandaulawo anali asikana ang'onoang'ono. Bushiri nthawi zonse amakana milandu imeneyi ndipo amati ndi yaboza komanso yokhuza ndi chidani. So how much money leaves South Africa to Malawi? We have no money living here. As I said before, before I leave in this country to Malawi, we use the airports, And as I said, to say the articles which claim to say every month I transfer 15 million. Oh my God, that's a lot of money. A huge chunk of your income comes from South African businesses, is it not? No. I've got a lot of businesses in my country. A lot of businesses in my country, in Malawi. So I wouldn't say that's true. Tiyeni sopano tione nkhani yake ya kuthawa kwake ku South Africa. Anthu ambiri muziko la South Africa komanso ku Malawi amakhulupirira kuti bushiri anathawa ku South Africa mothandizidwa ndi president wa Malawi mu nthawi imeneyo amene anali Lazarus Chakwera. Koma ma newspaper ambiri komanso nkhani zambiri zinasusa izi, komabe zinthu zina zinapangisa anthu ena kuganiza kuti mwina panali higher level involvement. Anthu ena anayamba kuganiza poganizira mfundo zakuti bushiri anathawa nthawi imene president Chakwera anali pa ulendo amene ankachoka mziko la South Africa. Anthu ambiri amaganiza kuti inali coincidence, inde mwina mwake zinangolingana koma zinalingana mwachabe kwambiri. Ripoti lina la Sunday Independent linanena kuti bushiri mwina anatulusidwa pogwiritsa ntchito ndege yokhuzana ndi ulendo wa president wa Malawi, komanso panali anthu a intelligence amene anathandizira izi, kuti a intelligence aku South Africa ko anathandizira kuti bushiri apezeke mu ndege imeneyi. Komabe ndipo ena amalankhula kuti bushiri anagwiritsa ntchito passport imene inkaonesa ngati ndi mmodzi mwa anthu ogwira ntchito mu seko ya Chakwera kuti ayende mosavuta. Ndipo anthu ena analankhula kuti bushiri pamene ankachoka anazazisintha nkhope, kuti anavala maski a munthu wina kuti anthu azoona ngati ndi munthu wina. Zinthu izi sizinasimikiziridwe konse kapena ku khoti ola mabwalo a milandu palibe anavomerezapo za izi. Aliyense amangozifunsafunsira kuti anathawa bwanji. Akuluakulu aku South Africa analankhula kuti ayi, ndege ya president wa ku Malawi inafufuzidwa bwino ndipo bushiri munalibe. Ndipo boma la Malawi linakana mwamphamvu kuti iloli silinathandize kuti bushiri athawe. Africa Check idapezanso kuti ma front pages ena a newspaper amene ankati Chakwera smuggled bushiri anali a fake, komanso anali okuti anthu awapanga photoshop kuti anthu achosapo zinthu zina kuyikamonso zinthu zina. Shepard Bushiri atafika ku Malawi zinthu zinavuta, ndipo boma la South Africa linapempha ndithu mwachindunji kuti Bushiri
akuyenereka kuti abwererenso ku dziko la South Africa akayankhe milandu yake. Ndipo nkhani yobwezedwa kuti iyeyo apite ku South Africa ndi imodzi mwa nkhani zikulu kwambiri zimene zakhala zikusatidwa kwambiri ku Malawi komanso ku South Africa kuyambira mchaka cha 2020. Anthu ambiri akhala akusokonezeka ndi mmene khoti la Malawi poyamba linavomerezera kuti Bushiri abwezeredwe ku South Africa, komanso pambuyo pake High Court inasintha chiganizo chokuti palibe kutumiza Malawi ku South Africa. Pa 14 Novemba mchaka cha 2020, Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary adalengeza kuti afika ku Malawi kuchokera ku South Africa ngakhale kuti analipa belo ndipo sanaloledwe kuchoka mzikolo. Iwowo ankayimbidwa milandu imene tayifotokoza ija. Nthawiyo nkuti boma la South Africa linali litayamba njira zofufuza kuti Bushiri abwezedwe kuzera mu extradition request limene dziko limapempha dziko linzake kuti lichite mphamvu zonse kuti munthu amene walakwira mlandu mdziko lake akuyeneka abwerere. Mu 2021 South Africa idapereka pempho lovomerezeka mu malamulo ku dziko la Malawi kuti Bushiri ndi mkazi wake abwezedwe ku South Africa kukayankha milandu yawo. Ndipo dziko la Malawi linanena kuti nkhani izasatidwa kuzera m'makhoti osati ndale chifukwa chokuti dziko la Malawi ndi South Africa lili pa ubale, silingangotenga basi munthu ndikumubwezera ku South Africa ayi, koma auna malamulo a dziko la Malawi kuti kodi pa nkhani akutipo chani. Ndipo pa nthawi Bushiri ankati sangathe kupeza chilungamo ku dziko la South Africa, ndipo moyo wake unakhala pachiswe kwambiri chifukwa cha nkhanza zimene ankakumana nazo mu dziko la South Africa. Kuyambira 2021 mpaka na 2024 mikumano ya khoti inali kupitirira in and out kwa zaka zokwana 4. Kwa zaka zimenezi nkhani inkayendesedwa kwa Chief Resident Magistrate Court ku Lilongwe, ndipo makhoti ankalandira umboni ochokera ku South Africa, ma affidavit, legal document komanso ma arguments ochokera kwa maloya a Bushiri ndi boma la South Africa. Nthawi zambiri kumva kwa milandu imene kunkachedwesedwa chifukwa chakusowa kwa ma documents ena, ma objections kuchokera ku defense kapena kuti zosusa zina kuchokera kwa oyankhapo, komanso ma apilo osiyanasiyana ochokera kwa oyankhapo. Bushiri ndi lawyer wake ankayankhula kuti milandu ina inangokhala ya ndale basi, ndipo South Africa inkamusata chifukwa chakutchuka kwake, komanso kuti chitetezo chake sichikanakhala bwino akanakhala kuti wabwezeresedwa ku South Africa. Pa 12 March mchaka cha 2025 khoti linavomereza kuti Bushiri akuyeneka kuti abwerere kupita ku South Africa. Ndipo apa panali pa 12 March monga ndayankhula kale, Chief Resident Magistrate ameneyi wa ku Lilongwe mosogozedwa ndi Magistrate Madaliso Chimwaza linagamula kuti Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary akuyenereka kubwezedwa ku South Africa. Khoti linati South Africa iyakwaniritsa zofunikira zonse za extradition, ndipo milandu imene Bushiri ankayang'anizana nawo inali yokwanira kuti akayimbidwe mlandu ku South Africa. Milandu imene khotilo linavomereza linaphatikiza milandu yogwiririra, milandu yobayira anthu ndalama, milandu yozembesa ndalama, kuphwanya malamulo a belo, komanso kuphatikizapo anali ndi mulandu wa Immigration Act, Bank Act ndi Financial Adversary Laws. Nthawi imeneyo South Africa inalengeza kuti chisankhochi chinali victory for rule of law, ndipo tu kunali chimwemwe kwambiri ku South Africa kuti sopano akwanisa kumugwira Bushiri. Koma panangodusa chabe maola ochepa chifukwa chakuti chigamulochi chinabwera 8 koloko ya usiku wa pa 12, koma pa 13 March mbanda kucha wa tsiku losatira lakiro panangodusa maawa ochepa khoti linapereka masiku okwana 30 kuti Bushiri akhonza kupereka apilo ku High Court ya Malawi, zimene zinapangisa kuti iyeyo asapite ku jele nthawi yomweyo. Maloya ake ananena kuti
khoti laling'ono limene nkhani inkayendesa silinalingalire bwino ma constructional rights ake, maufulu ake sanawalingalire bwinobwino, komanso kuphatikizapo ma umboni ena anali okuti iyeyo akuti amapanga zakuti, kapena kuti muchizungu kuti timvesese bwino ndiye kuti ma evidence ena anali a hearsay. Panalibepo amene anali kuti apa ndili ndi ine information ayi, aliyense angangoti akuti mwakuti, ndiye high court inakana zimenezo. Komanso ma extradition request anali ndi zolakwika zambiri, ndipo patangodusa miyezi ingapo pa 31 Oktoba mchaka cha 2025 khoti linasintha chigamulo chake, ndipo chiganizo chinasinthiratu pompo. High Court ya Malawi mosogozedwa ndi Justice Mzonde Mvula inasintha chigamulo chimene chinaperekedwa ku khoti laling'ono, ndipo inalankhula kuti Bushiri asabwezedwe mu South Africa, milandu yonse ikuyeneka ichitikire ku Malawi. Jaji Mvula anayankhula kuti Bushiri sanapatsidwe mwayi onse okuti anthu akhonza kumumva nkhani yake mokwanira. Ma extradition document ena sanali ovomerezedwa bwino ndi boma. Khoti linagwiritsa ntchito kwambiri umboni omva kuchokera kwa anthu ena amenenso sanali ochitira umboni, kapena kuti anthu ena amene ankangoyankhula nkhani zokuti wakuti amati, ndipo khoti laling'ono silinalongosole bwino milandu ina. Ndipo khoti linanenanso kuti pali nkhawa zokhuzana ndi political motivation, oppressive delay, komanso chitetezo cha Bushiri ngati atabwezedwa ku South Africa. Tilankhule muchichewa, khoti linanenanso kuti pali nkhawa zokhuza political motivation. Iyi ndi nkhani yokhuzana ndi ubale wa maiko awiri awa, kuti zikhuza zinthu zikuti zikungochedwa driven ndi ndale basi. Oppressive delay, amene akukhunzidwa ndi nkhani zikumamuchita oppress komanso zikuchedwesa kupita chisogolo chake. Izi zinapangisa kuti lamulo limene linalipo kuti Bushiri abwezedwe ku South Africa lichosedwe. Koma South Africa atangomva zachisankhozi, makamaka Minister of Justice wa South Africa amene zina lake nali Mamoloko Kumbai ananena kuti boma lawo likufuna limve makamaka satane wa judgment ya High Court, ndipo litenga njira zina za malamulo kuti iwo aonenso kuti apanga chani. South Africa idalankhula kuti nso idali committed kwambiri kuti Bushiri ayankhe milandu yake, linkafunisisa kwambiri kuti Bushiri ayankhepo milandu yake basi, ndipo mgwirizano pakati pa Amalawi ndi a South Africa sadauthese. Analankhula kuti nkhani ikuyenerera kupitirira. Kwa zaka zambiri anthu aku Malawi, South Africa komanso pa social media akhala akukambirana kwambiri za Shepherd Bushiri, makamaka pa nkhani yake yakuti kodi mphamvu zake zimachokera kuti. Ena amakhulupirira kuti ngati mtumiki wa Mulungu, pomwe ena amakhala ndi mafunso komanso kukayikira makamaka pa moyo wake ndi ntchito zake. Mpaka na pano palibe umboni wovomerezeka mkhoti umene umasonyeza kuti Bushiri ndi wa zisamba kapena ndi munthu amene amapanga zinthu za mizimu kapena okhwima, ndipo iyeyo sanaweruzidwepo pa khoti lililonse, ndipo palibe wina aliyense amene anabwera pambalambanda ndi kupereka evidence yokwanira. Koma funso ndikumati chuma chake ndi moyo wake wapamwamba ndi chifukwa chani anthu ena amaukayikira? Anthu ena amati Bushiri anayamba kukhala ndi chuma chambiri mofulumira kwambiri. Iyeyo amakhala moyo wapamwamba wokhala ndi ma private jet, magalimoto okwera mitengo, nyumba zikuluzikulu komanso ma business ambiri. Zimenezi zimapangisa ena kuyamba kufunsa kuti ndalama zonsezi zimachokera kuti. China ndi chakuti iyeyo amapanga mamirako amene amachitika mu mpingo wake amene ndi odabwisa. Anthu ena amagwa mwazezeze,
ena ankati ankachitisidwa nthawi yomweyo, komanso maprofesi ena ankachitika pamaso pa anthu ambiri. Komanso kuphatikizapo pali matestimony amene anthu ena amapereka. Anthu amalankhula kuti mamirako aja anthu amachita kukonzedwa, anthu ena amaphunzitsidwa mmene ayenera kunenera Sunday likakwana kuti ineyo mwakuti ine izi mwakuti, kapena kuti palinso manipulation kapena kukonzedwa mwapaderadera kuti zinthu zizooneka motero. China chimene anthu ambiri amamudera makhala mphekesera chabe za pa social media. Pa Facebook, YouTube, TikTok pali mphekesera zambiri zimene zimaonesa kuti profetiyo ndi wafeki. Ena amamulankhula kuti iyeyo ndi fake prophet, pamene anthu ena amamutchula ngati munthu wamphamvu za kumidima. Koma nthawi zambiri nkhani zambiri zimangokhala maganizo a anthu osati umboni wovomerezeka. Kumbali ina osatira ake amalankhula kuti Bushiri ndi mtumiki weniweni wa Mulungu. Anthu amamuchitira nsanje chifukwa chakutchuka kwake, komanso anthu ambiri amayankhula kuti iyeyo ndi munthu amene Mulungu amamugwiritsa ntchito kuti athandize anthu ambiri. Ena amalankhula kuti anthu ambiri anachiritsidwa, ena anathandizidwa pamoyo, ndipo mpingo wake umasintha miyoyo ya anthu ambiri ku Africa. Bushiri mwini wake nthawi zambiri amakana zonena zonse zokhuzana ndi za kumidima kapena zochitika za sataniki. Iyeyo amati nkhani zimenezi zimapangidwa ndi anthu amene akufuna kuononga dzina ndi ntchito yake. Komabe tisanapitirire ndi videoyi ndikufuna ndingokuwuzani kuti poyang'ana zonse zimene zilipo kwambiri pa nkhani yokhuzana ngati Bushiri ali munthu wa Mulungu kapena munthu wa mphamvu zakumidima, zonsezi zimene tayankhula apapazi ndi mphekesera, ma allegations komanso maganizo a anthu osiyanasiyana, koma mpaka napano palibe umboni wosimikizika umene unatulutsidwa poyera, ndipo palibe khoti limene linampeza olakwa pa nkhani yokhuzana ndi ma rituals. Ngakhale kuti amene angagwira naye ntchito posachedwa uja Peter Sambo amalankhula nkhani zofanana. Kwa zaka zambiri mpingo wa Shepherd Bushiri ECG wakhala ukudziwika kwambiri pa zifukwa zambiri. Chimodzi mwa zifukwa ndi zifukwa zogulisa zinthu zosiyanasiyana zimene ankati ndi ma anointed products. Osatirake ankakhulupirira kuti zinthu zimenezi zinali zopemphereredwa ndipo zinkathandiza pa zinthu monga chitetezo cha uzimu, machiriso, kukonderedwa, mtendere komanso madaliso. Zinthu zambiri zimene zinkagulisidwa kuzera ma online stores a ECG Church komanso misonkhano ya mpingo. Panali zinthu monga anointed oil, mafuta ozozedwa. Ichi ndi chimodzi mwa zinthu zimene zinali zotchuka kwambiri mu mpingo wa Bushiri. Panali mitundu yosiyanasiyana ya mafuta amenewa monga favor oil, healing oil, prosperity oil komanso lion of Judah oil. Mpingo unkati mafuta amenewa amathandiza pa nkhani yokhuzana ndi mwayi, ndalama, chitetezo komanso kuthandiza mavuto. Mitengo yake inkasiyanasiyana malingana ndi mtundu wa mafuta amene wafuna, koma malipoti ambiri amasonyeza kuti mafutawa ankagulisidwa pakati pa 500 mpaka na 5,000 rand ya ku South Africa. Komabe mitengo yeniyeni sinkakhala yokhazikika chifukwa chakuti zinthu zina zimagulisidwa m'misonkhano, pamene zinthu zina zinkagulisidwa kwa anthu amene ndi opatulika okhawo, amene ndi abwenzi a Shepherd Bushiri. China chimene chinkagulisidwa ku mpingo umenewo wa Bushiri ankagulisa konso anointed water, ndipo Bushiri ankagulisa healing water, peace water, deliverance water. Mpingo unkati madzi amenewa anali opempheredwa ndipo ankathandiza nkhani yokhuzana ndi machiriso, mtendere wa m'banja komanso kuthamangisa mizimu yoyipa. Malipoti ena pa social media komanso ma blogs ena amalankhula kuti mitengo ya madzi amenewa mabotolo ena ankagulisidwa kuchokera pa 300 rand kupitirira mpaka na 1000 rand botolo la madzi limodzi.
china chimene chinkagulitsidwako chinali healing bracelets and jewelry. Pa online store ya ECG panalinso healing bracelet, Lion of Judah jewelry, ma chain komanso ma accessories ena, zinthu zimene zinkagulitsidwa ngati faith contact items. Mitengo yake ma bracelet ankagulitsidwa kuchokera pa 200 kufika pa 1500 rand bracelet imodzi, komanso kutengera mtundu wake. Bushiri ankagulisanso mabuku, ndipo mabuku amenewa anali okhuzana ndi profesi, miracle, ndalama komanso moyo wa uzimu. Limodzi mwa mabuku amene ankagulitsidwa title yake inali The Book of Oracle, ndipo mitengo ya mabuku amenewa linali pafupifupi 280 pa website ina ya ministry yake. Panalinso nkhani ya anointed sanitizer. Mu nthawi ya COVID-19 panalinso zinthu zina zimene zinkafalikira pa intaneti yosonyeza anointed sanitizer yokhala ndi chithunzi cha Bushiri. Malipoti anati ameneyo ndi sanitizer amene ankagulitsidwa pa mtengo wa 500 rand. Koma ECG inakana nkhani ndipo inanena kuti sanitizer ameneyo anali wafeki, komanso kuti iwowo sanagulise sanitizer aliyense. Kwa nthawi yayitali anthu akhala akukambirana ngati kuti kugulisa zinthu zopemphereredwa kunali kubera anthu kapena koyenerera, komanso kugwirisa ntchito chikhulupiriro kupanga ndalama zambiri. Koma osatirake ankati zinthu zimenezi zinali points of contact zokulisa chikhulupiriro basi, ndipo anthu ambiri ankalandira ma testimonies atagwirisa ntchito. Tiyankhule kuti anthu ochuluka anayamba kumaperekera umboni kuti zinthu izi zikumatheka ndithu anthu akazigwirisa ntchito. Funso loti kodi ndikuyenera kumusatira Bushiri ngati munthu wa Mulungu ndilofunikira kwambiri, chifukwa chakuti limadalira kwambiri chikhulupiriro cha munthu mmene amaonera ziphunso zake, komanso mmene amaweruzira moyo ndi ntchito zake. Chifukwa chiyani anthu ambiri amamusata? Komabe mwina mukhonza kumafunsa funso lakuti ndi chifukwa chiyani anthu ambiri amamusatira Bushiri ngakhale kuti zambiri za iye anthu ambiri amazika ma negative. Anthu ambiri amamusatirabe chifukwa amaona maprofesi ake akukwaniritsidwa, amaona machiriso komanso maumboni ambiri anthu amene amapereka. Ena amanena kuti anathandizidwa pa mavuto amoyo, analandira chithandizo cha ndalama, kapena anapeza mtendere kupezera mu maphunziro ake. Bushiri amadziwika bwino kwambiri chifukwa cha ntchito zachifundo monga kuthandiza ophunzira, kuthandiza anthu osowa, kupereka ndalama pa mavuto, komanso ntchito zina zachifundo. Izi zimapangisa ena kumuona kuti iyeyo ndi munthu amene ali ndi mtima wothandiza. Chinthu cha namba 3 ndi zakuti iyeyo akuti amalimbikisa chikhulupiriro. Ena amakonda mmene amalankhulira zokhuzana ndi chikhulupiriro, kupambana, kukhala munthu okhonza moyo, komanso kuzidalira. Achinyamata ambiri makamaka amalimbikisidwa nkhani zake zokhuzana ndi kuchita bizinesi, kugwira ntchito molimbika, komanso kusataya mtima. Koma ngakhale ena amamukonda, enanso samukonda munthu uyu chifukwa cha mikangano ya malamulo, ponena kuti milandu ya fraud, money laundering, milandu yake yokhuzana ndi kugonana ndi tiasikana tachichepere, komanso kugonana ndi anthu mwakakamiza, komanso kuthawa kwake ku South Africa ali pa bero, zimampanga kukhala munthu amene sakuyeneka kusatiridwa. Mamirako ena amene anthu ambiri akhala akuona, anthu ambiri amawakayikira makamaka maprofesi, machiriso, komanso zinthu zina zozizwa zimene zimachitika malo amapemphero a mkulu ameneyo. Ena amalankhula kuti zimachita kukonzedwa kapena zimakhala emotional manipulation, komabe osatira ake amakana zimenezi.
Nkhani ya zachuma nayonso anthu ambiri imawakayikisa. Ali ndi magetsi, magalimoto okwera mtengo, nyumba zikuluzikulu, mahotelo ndi zinthu zina zotere. Pali kufunikira kwambiri kuti tisanamalize nkhani yathu ya Bushiri msiku la lero, tione nkhani zokuti sitikuyeneka tiyang'ane ma miracles okha, komanso tikuyeneka tiyang'ane zikhalidwe, ziphunziso, moyo wake komanso mmene amachitira zinthu. Baibulo limanenanso kuti muzawaziwa ndi zipaso zawo, kutanthauza kuti anthu ayenera kuyang'ana moyo ndi ntchito za munthu osati mawu okha. Pomaliza mulole ndibwerezenso zimene ndayankhula koyamba ndi mawu ena owonjezera. Polankhula kuti nkhaniyi ndayilemba mosaona mbali iliyonse pakati pa anthu amene amakonda Bushiri ndi amene samamukhulupirira. Cholinga chake ndikungofotokoza mbali zosiyanasiyana za nkhaniyi mogwiritsa ntchito zimene zakhala zikunenedwa ndi anthu komanso malipoti amene alipo. Munthu wina aliyense ali ndi ufulu wokhala ndi maganizo ake pa Bushiri kutengera mmene amaonera moyo wake, ntchito zake komanso ziphunzitso zake. Tsopano ikhale ino nthawi yokuti ndikufunseni inuyo amene mwafika nayo video ino mu nthawi ino. Mmamuona bwanji Bushiri? Kodi mmamukhulupirira kuti iyeyo ndi munthu wa Mulungu kapena muli ndi maganizo ena? Lembani maganizo anu mu comment section ndipo musayiwale kuchita share video yi kwa anzanu, atumizireni anzanu ayionere. Dzina langa ndine Sam Vita, ndi otchuka kuti amene mukufunanso mutamva nkhani yake. Lembani mu comments and then ndichita follow up tione kuti tifotokoza motani. It's your boy Sam Vita. Tukutane mu video satellite. Bye.